دوكا نروحو هاد l'application على les formes limites de résonance. عندنا quelques molécules. La question: donner les formes limites de résonance des molécules suivantes. Donc je vais commencer par la première molécule هي le phénol. C'est un benzène lié NOH. عندي benzène lié V1OH. هي des fois في les exercices تلقاها بهاد la forme OH، ونجم نديرها بهاد la forme parce que قلنا système conjugué، عندي 3 liaisons داخل le cycle. ندير OH هنا وقاد نديرها تاني بهاد la forme identique، كيف كيف. OK، عندي doublet bien sûr تاع l'oxygène. La question قال لي عطيني les formes limites de résonance تاع هاد la molécule. Bien sûr بهاد la forme تنجمش دير les formes limites parce que ماشاك تشوف les doubles liaisons، ماذا بك تخدم بهاد la forme ولا هاد la forme، c'est كيف كيف. ندو هاد la forme exemple، نخرجو في les mêmes formes في les deux cas. ندي هاد la forme وعندي هنا OH، bien sûr ما ننساش les doublets تاع l'oxygène. Les formes limites de résonance، باش نرسم les formes limites de résonance خاصني نحوس على ال système conjugué. وراه ال système conjugué تاعي عندي plusieurs systèmes conjugués، عندي pi sigma pi، ولا هاد système conjugué pi sigma pi. تاني عندي هاد le système n n sigma pi. OK، عندي plusieurs systèmes conjugués. انا نعطيكم عفسه، وين تبدا كيما قال لك باش وين تبدا ال système conjugué اللي تبدا به باش ترسم les formes limites de résonance. تبدا من ال centre اللي يكون riche en électrons، كيما نقولوا عنده une charge ولا une densité électronique كبيره، كيما نقولوا le centre اللي عنده densité électronique كبيره تكون localisée. وانا نقول كي ن comparer par exemple نروح pi sigma pi، هذا pi sigma pi معناتها نقولوا les électrons تاع هاد ال pi تمد لل sigma و double liaison تمد لل pi، تمد لهاد الكربون. ن comparer هذا مع هذا، هنا doublet sigma pi، هنايا doublet راه localisé على l'atome d'oxygène. Donc ماذا بيا نبدا من ال système conjugué n sigma pi وما نبداش من ال système conjugué pi sigma pi، نبدا donc من هاد le doublet. معناتها ال système conjugué تاعي علاه نبدا؟ Parce que هنا le doublet راه disponible، la charge localisée، وهو اللي يكون donneur riche en électrons، donc هو اللي يلعب le rôle تاع donneur، يمد la sigma، و bien sûr ومن بعدك la pi تمد لهاد الكربون، et on obtient la première forme limite de résonance. نعاود نرسم la molécule، قلنا هذا donneur كان neutre oxygène، يولي هنايا عنده double liaison، يولي chargé positivement، خرجت من عندها la flèche يولي chargé positivement، وهذا كربون اللي راه هنا في ال bout de chaîne دخلت عنده la flèche يولي chargé négativement، وهنا يقعدوا هادو les deux doubles liaisons. Bien sûr les formes limites de résonance ديرهم entre crochets، معناتها تحل الكروشي هنا وتبدا la première forme كيما هاك. ومن بعد شي نجم يزيد يصرى، la charge وراهي localisée، la charge négative راهي هنايا، تاني هي اللي تلعب le rôle تاع donneur، كيما كان ال n le doublet يلعب le rôle تاع donneur، la charge négative تاني تاع charge localisée هي تلعب le rôle تاع donneur. اللي من تمد هاد ال sigma n، هاو système conjugué n sigma pi، تمد la pi، تمد la sigma، ال n يمد ال sigma وال pi تمد لها الكربون. On obtient هاد la forme، la charge négative تولي هنا، وهنا شا تولي سيغما تولي une double، وهنا une double، وهنايا تقعد هاد la forme H هنا chargée positivement. ومن بعد تاني la charge négative تزيد تمد la sigma و la double تمد لها الكربون، on obtient cette forme. معناتها العفسه كاع وين تبدا le système conjugué تاعك، تبدا وين le centre يكون عنده une densité électronique كبيره، معناتها هنايا تولي عندنا double، هنا تولي عندنا charge négative، وهنا تولي عندنا O plus، وهنا عندنا double. OK هذه هي. ومن بعدك هنا هذه اش عندنا؟ Doublet يمد la sigma و la double تمد l'oxygène. نعاود نولي la molécule de départ، هذه تولي double، وهذه كتولي هنايا chargée positivement، l'oxygène يربح un électron يولي neutre، et on obtient la molécule de départ. H. OK, هادوما les formes limites de résonance تاع الفينول. نروحو نشوفو la molécule تاع من؟ تاع NH2. C'est le même principe اللي فيها NH2. بنزان هي فيه NH2، هذه c'est يسموها l'aniline. Aniline, c'est une base organique, aniline. شكون donneur؟ قلنا وين تكون la charge localisée، وين تكون la densité électronique كبيره، هذاك هو le donneur. La densité راهي في l'atome d'azote، راهي sur l'atome d'azote، donc معناتها هو اللي غادي يلعب le rôle تاع donneur. اللي من يمد la sigma و la double تمد لها الكربون. On obtient cette forme. NH2 هنا تولي double liaison NH2. NH2 كان neutre مد الكترون يولي chargé positivement. هذا كان neutre دخلتها la flèche، معناتها دخل لها un électron يولي chargé négativement. وهنا يقعد هذا le système كيما راه. ومن بعدك la charge localisée هنايا، la charge négative هي اللي غادي تلعب le rôle تاع donneur، تمد la sigma، la double تمد هاد le carbone. On obtient cette forme. La charge négative تجي هنا وال NH2 va toujours charger positivement. ومن بعد la charge négative تمد la sigma، la double تمد لهاد le carbone. On obtient cette forme. مثلا فاش détecter le système conjugué N sigma pi. هنا charge négative، ما تنساش غير déplacement. هنا كان ولات عندي une double liaison، هنا double liaison، هذا خسر الكترون، ال charge négative خسرت un électron تولي neutre parce que مدت الالكترون من ال moins تروح لل neutre. OK، تولي neutre. هذا دخلته une charge négative، دخل له des électrons، معناتها يولي chargé négativement. Et enfin la charge négative تمد la sigma، la charge négative معناتها ال N يمد لل sigma و la double تمد l'atome d'azote. L'atome d'azote كان neutre، كان positif، كي تدخل un électron يولي neutre. NH2. هادوما les formes possibles, formes limites de résonance.